Today, I want to shift gears and talk about what it means to believe. Y hoy día vamos a cambiar un poquito y quiero hablar hoy día sobre cree solamente. Have you ever thought about that, what it really means to believe? What is that mechanism that's going on the inside of us? ¿Has pensado alguna vez qué significa creer? ¿Qué es ese mecanismo que tenemos dentro de nosotros que creer? You know, sometimes I think we just sort of go through life automatically and we don't really analyze what the process is. A veces vamos por la vida en automático y no procesamos bien lo que realmente es. But faith is not automatic. Pero la fe no es automático. And actually, if we look at faith, faith is a decision that we make or a choice that we make to believe. La fe es una decisión que tomamos para poder creer, una alternativa para poder creer. And we have that option to either believe or not believe. Y tenemos esa opción, ¿verdad? De creer o no creer. And I was thinking about this, meditating on this. Estaba meditando, pensando en esto. And we've talked about this before. We even had a sermon a couple years ago, Only Believe. Y hablamos de esto hace un par de años, tuvimos una predica que era solamente cree. And at that time we were talking about healing and our ability to believe for healing. Y en esa época hablamos de la sanidad, de la capacidad que tenemos para creer por nuestra sanidad. But I started to think about it in a bigger way. Pero empecé a pensar en una manera más grande. What does it really mean to choose to believe? ¿Qué realmente significa escoger creer? And I wanted to take us to Mark 5. Creo que vayamos a Marcos 5. And I want to jump to verse 35. We're going to look at more of it, but I want to start there. Quiero comenzar el versículo 35. Vamos a ver más, pero comencemos ahí, 35. And this is the story where Jesus was walking around ministering with his disciples. Esta es la historia cuando Jesús estaba caminando, ministrando con sus discípulos. And there was a ruler of the synagogue who was a very important guy. Ya había, ¿verdad?, un principal de la sinagoga, un hombre muy importante. And he was asking for prayer for his daughter because his daughter was sick. Y él estaba pidiendo oración por su hija porque su hija estaba enferma. And here in verse 35, we see that while they were speaking there, Y versículo 35, mientras él aún hablaba, says, some came from the ruler of the synagogue's house who said, your daughter is dead. Why trouble the teacher any further? dice, tu hija, vinieron de casa del principal de la sinagoga diciendo, tu hija ha muerto, ¿por qué molestas al maestro? Now, he was there to ask Jesus to come and minister to and help his daughter who was very sick. Él estaba ahí, ¿verdad? Le pidió a Jesucristo que vaya a su casa a ministrar a su hija que estaba muy enferma. But here comes this report. The guy comes from the house saying, it's too late, it's done, Pero de no pronto hope. viene este reporte que dice, no, ya está muerta, no hay esperanza. Don't bother him anymore, it's Ya too no late. molestes más que al maestro que es muy tarde. But I love what Jesus said here. Pero me encanta lo que Jesucristo respondió It says, aquí. as soon as Jesus heard the word that was spoken, Dice, pero Jesús luego que oyó lo que se decía, he said to the ruler of the synagogue, do not be afraid, only believe. dijo al principal de la sinagoga, no temas, cree solamente. Now that's a really sort of a weird, unusual response. Esta es una respuesta inusual, media rara, ¿verdad? Because this guy is talking about his daughter. He loves his daughter. He wants his daughter to be well. Porque aquí está hablando de la hija de esta persona que ama mucho a su hija, que quiere que esté bien. And here comes this guy from his house saying, it's too late, she's gone, it's done. Y viene alguien de su casa diciendo, no, ya terminó, ya está muerta, no, ya no más, no lo molestes al maestro. And Jesus doesn't say, oh man, we should have gone faster. Y Jesús no dijo, ay, como que, ¿verdad? Debemos ir más rápido. You know, No. because in the natural, that's what we would think. It's En too natural late now. pensaríamos eso, ¿verdad? Que ya es muy tarde, que me demoré mucho. But he turns to him and he says, don't be afraid, Pero se voltea a él y le dice, no tengas miedo, just believe. cree solamente. That's a powerful response. Esa es una respuesta poderosa.
And you know, in our Christian walk, because we all have a Christian walk as believers, En nuestro caminar cristiano, y todos tenemos un caminar cristiano, ¿verdad? Como creyentes, faith can be a real challenge. la fe puede ser realmente un reto grande. Things can happen in our life which can shake us. Cosas pueden pasar en nuestra vida que nos sacude, ¿verdad? Maybe something financial. Algo en la parte financiera. Now, you know, Karen was just talking about how there was a moment when she lost her job and she wasn't sure what to do and she was anxious. La hermana Karen estaba contando Oh, que un James, momento yeah. que su esposo perdió el trabajo y no sabían qué hacer, ¿verdad? Era algo inseguro. Yeah, and I remember that. That Yo was me that acuerdo. was a challenging time. Era un tiempo muy retante, me acuerdo. You know, and we were believing with them and Estamos praying with creyendo con them. ellos, orando con ellos. But there are moments when we're going to be shaken. Things are going to happen. Pero hay momentos que vamos a ser sacudidos, cosas van a pasar. You know, be the loss of a loved one, you know, who passes away. La pérdida de un ser querido que muere, que fallece. Maybe, you know, something financial, or it could be a report from a doctor, you know, for you. Algo financiero o también puede algo, un reporte del doctor acerca de ti. I was just talking to a guy that I know that just got a really bad report on a biopsy and has liver cancer now. Acabo de escuchar de un reporte de un conocido que tuvo una biopsia y tuvo el reporte sale que tenía cáncer, ¿no? And so I was able to be on the phone with him because he lives a little ways from us. Y pude estar en el teléfono con él porque él vive lejos, pero pude hablar con él por teléfono. And I told him, don't give up. Don't, you know, you need to lock in and believe in the power of God to heal you. Yo le decía que no te rindas, no tienes que conectarte con Dios y creer en el poder sanador de Dios. And in those moments, Y en esos momentos sometimes it seems like it's very easy for other people to say, oh, just believe, God's faithful, God will take care of it, God's in control. suena fácil decir, ¿no? No te preocupes, que Dios está en control, y suena fácil decir así. And we think that, yeah, that's easy for you to say, buddy. I'm the one who got the diagnosis. Pero pensamos, no, claro, es fácil para ti decirlo, pero yo soy aquel que tiene ese diagnóstico. But really, if we are going to walk by faith, and the scripture says the just shall walk by their faith, Pero si realmente vamos a caminar por fe, la Escritura dice que el justo por su fe vivirá. then that means we need to measure our response when those things happen Significa que tenemos que medir nuestra respuesta cuando esas cosas suceden. and make sure we don't panic and lose our faith and just sort of expect everything to go bad. Y no tenemos que entrar en pánico y como perder la fe y pensar que todo va a ir mal. When we look at the way Jesus responded to this Cuando situation, miramos cómo Jesús respondió a esa situación, we see great faith coming out of Jesus' mouth. vemos una gran fe saliendo de la boca de Jesús. But we also see, which is really interesting, the response of this ruler. Pero también vemos la respuesta de este principal de la sinagoga. And he could have very easily said, oh man, okay, let's run back to the house, it's all over. Él pudo haber dicho, oh, bueno, ya me regreso nomás, no problem. But when Jesus spoke to him, we'll see that his response was not of losing hope. Pero cuando Jesús le respondió, le dijo eso, vemos que la respuesta de él no era algo que no tenía esperanza. Actually, he went right along with Jesus and they went to the house and ministered to the girl. Y él continuó, fue con Jesús y continuó la administración para su Now, hija. the scripture says in Hebrews that faith is the substance of things hoped for. La palabra dice en Hebreos que fe es la sustancia de lo que estamos creyendo, de las cosas que no se ven, que esperamos. Because in our lives, we have things that we hope for. Porque en la vida hay cosas que estamos, ¿verdad?, esperando, And con hope is esperanza. a very important part of our life. Y tener esperanza es una parte muy importante de nuestras vidas. If you wake up and you don't have any hope, Si tú te despiertas en la mañana y no tienes ninguna esperanza, sometimes you just want to stay in bed and pull the covers over your head. a veces quieres quedarte en la cama y taparte con las cobijas y ya. And sometimes we can lose hope. Entonces a veces podemos perder la esperanza. But faith is the substance or the material, the building blocks of Pero- those things that we're hoping for. Pero fe es la sustancia
como el material de construcción para esas cosas que estamos esperando. In other words, if there's something that you're hoping for in life, O sea que si tú estás esperando algo en la vida, what you need is some faith to come along and make that come to pass. lo que necesitas es que venga esa fe y haga que eso suceda. But if we don't have faith Pero si no tenemos fe or don't operate in faith, o no operamos en la fe, then we can have empty hope which never comes to fruit. podemos tener una esperanza vacía donde nunca veremos fruto. God tells us over and over in the scripture to live by faith, Dios dice una y otra vez en la escritura que tenemos que vivir por fe, to walk by faith, tenemos que caminar por and to fe not lose hope and to draw back. y no perder la esperanza y retroceder. It's easy when you're in those situations to just sort of like pull back and say, I don't even know what to do. Es fácil cuando uno está en esas situaciones como retroceder y decir, no sé qué más hacer, no sé qué hacer. But we need to know that our faith, which every single one of us has, Pero tenemos que entender que nuestra fe y que todos tenemos fe is the key to your victory. es la clave para tu victoria. There's a great book by, I think it's by Pastor Kenneth Hagin. Hay un gran libro de, creo que el pastor Kenneth Hagin. And it's a good book, but the title is what I like the most about it. Es un buen libro, pero lo que más me encanta es el título, It says, faith is your key to victory. que dice, fe es la clave de tu victoria. And it's very true. Y Your es muy faith cierto, tu fe is your key to the victory that you need in your life. es la clave para la victoria que tú necesitas en tu vida. And so I want to go back a little bit in Mark, and I want to see the situation that was happening here. Vamos a ir un poquito antes, ¿verdad? En Marcos, de lo que está pasando aquí en la Because I situación. want us to think about what is really happening when we choose to believe in a situation like that. Porque quiero que veas qué es lo que pasa cuando tú escoges creer en una situación como esta. What needs to happen. Lo que se necesita que suceda. So let's jump back to verse 21. Vayamos al versículo 21, This Marcos is the 5, beginning of this story. el comienzo de esta historia. And it says here in Mark 5:21, it says, when Jesus had crossed over again by boat to the other side, a great multitude gathered to him. Marcos 5:21 dice, pasando otra vez Jesús en una barca a la otra orilla, se reunió alrededor de él una gran multitud. We read a lot about Jesus crossing over from one side to another. He was on the water a leemos lot. mucho, ¿no? De que Jesús cruzaba de un lado para otro, no estaba mucho en el agua, Now, cruzaba de un a lado para couple of otro. his disciples were fishermen, so, maybe he had their boats. I don't know what boat he was using. Sabemos que un par de los discípulos eran pescadores y no sabemos si usó, ¿verdad?, los botes de ellos. No But sabemos. here's the scene. Jesus and his disciples, they cross it over to the other side of the water. Pero vemos la escena, ¿verdad? Jesús con los discípulos que están cruzando al otro lado, no a la otra orilla. And people came and started to gather around him. Y la gente se reunió, empezó a estar alrededor de él. There was a certain fame that Jesus was gaining as he went around ministering. Había cierta fama que Jesús estaba ganando, ¿verdad?, en su Now, there ministerio. were obviously people that were against him and against his ministry, Había gente, claro, que estaba en contra de su ministerio, en contra de él también, thought he was ¿verdad? crazy, thought he was blasphemous, that he Pensaban was a que estaba heretic. loco, que era un blasfemo, que era un loco, ¿no? How do you say it? Hereje, un Hereje, hereje, un hereje, yeah. ya. I could almost Hereje. remember the word. Okay, Ya. so Ahí So, estaba. so what we see here, though, is he comes over to the other side, and a bunch of people, a multitude, which is a lot of people, come Y around vemos him. que cruzó, ¿verdad?, al otro lado y un montón de gente, una multitud vino a escucharle. And he was by the sea, so he's on the seashore right as he got out of the boat. Entonces él estaba, ¿verdad?, por la orilla, ¿no? Cosa llama cuando todos se acercaron para el bote. And it says, and behold, one of the rulers of the synagogue came, Jairus by name. And when he saw him, he fell at his feet and begged him earnestly, saying, my little daughter lies at the point of death. Come and lay your hands on her, that she may be healed, and she will live. Versículo 22 dice, vino uno de los principales de la sinagoga, llamado Jairo, y luego que le vio, se postró a sus pies y le rogaba mucho diciendo, mi hija está agonizando,
ven y pon las manos sobre ella para que sea salva y vivirá. So Jesus went with him, and a great multitude followed him and thronged him. That means they were all around him. Y entonces que Jesús dice que él fue con Jesús y le seguía una gran multitud que lo apretaban. So what we're seeing here is faith. Lo que vemos aquí es fe. I mean, here's this guy, he was a Jewish ruler in the synagogue, Vemos a esta persona que era un principal judío en la sinagoga and yet he had heard about what was happening, what Jesus was doing. y escuchó lo que pasaba y lo que Jesús estaba haciendo. And so he goes to seek Jesus as he gets out of the boat, Él va, busca a Jesús mientras que estaba Jesús bajando del bote. and he knows what's going on with his daughter. He knows that she's very sick. Él sabe lo que pasaba con su hija que estaba muy enferma. And it says he fell down at his feet and begged him to come pray for her. Se tiró, dice, al piso y le rogó que sane a su hija. That come lay your hands on her that she may be healed and she will live. Dice, ven y pon tus manos sobre ella para que ella sea salva y viva y Now, vivirá. I think it's interesting that here we have a Jewish leader of the synagogue. He wasn't a follower of Jesus, not like the Interesante. disciples. Que es acá un judío, ¿verdad? Que no era un seguidor de Jesús, era un judío que vino donde él But he had a big need. con una gran necesidad. And he knew what he had heard about Jesus' ministry. Y supo lo que escuchó del ministerio de Jesús. Maybe he had heard him talk before. A lo mejor lo escuchó hablar antes, un poco atrás. But we know that something happened on the inside of him where he just was like, I got to go and ask him to pray for my daughter. Pero algo pasó dentro de él que él se decía, o sea, que tengo que ir para que sane a mi hija. Now that took some humility on his part Eso tomó humildad en la parte de él. because he was one of the recognized rulers of the synagogue, and that was a big position. Porque tenía una gran posición, era muy reconocido, ¿verdad? Un gobernador muy conocido en la sinagoga. And with the attitude of the rulers of the synagogue towards Jesus, that was a very risky step for him to take. Y con la actitud que tenían, ¿verdad?, los principales de la sinagoga con Jesús, lo que él hizo era algo muy riesgoso, muy arriesgado. So he had some faith on the inside of him. Él tenía algo de fe dentro de él. And, you know, a lot of times when we're in situations, people refuse to humble themselves. Like Naaman is a good example. Cuando a veces encontramos situaciones así, a veces la gente rehúsa humillarse. Y Naamán es un gran ejemplo. Esa historia de Naamán es un gran ejemplo de eso. I don't know if you remember the story of Naaman who had leprosy. He was a military leader. ¿Te acuerdas la historia de Naamán, que era un militar que tenía lepra, verdad? And he went to go to the prophet, to get healed of his leprosy. Y fue donde el profeta para que le sanara de la lepra. And when the servant came out and told him, okay, this is what you need to do. You need to go dip 7 times in the river and you'll be healed. Y luego vino el siervo, ¿verdad?, el profeta, y le dijo, tienes que hacer esto, ¿no? Sumergirte 7 veces en el río y serás sano. And his reaction was, why do I want to dip in this dirty Jordan River? We have more beautiful rivers in the land where I come Y from. su reacción fue, ¿por qué tengo yo que sumergirme, verdad, en este río todo sucio, no? Why should I do that? ¿Por qué voy a hacer eso yo? You know, it's like the prophet, the one who's recognized, who actually he went to go seek out, Cuando el profeta, el cual él había ido a ver a este profeta, gives him this simple instruction, le da estas instrucciones sencillas. and his reaction's like, oh, gross, I'm not doing Su that. reacción era, oh, qué asco, yo no voy a hacer eso. And yet, thankfully, a servant girl was able to convince him to actually do it. What do you have to lose? Y gracias a Dios que de verdad la sierva que estaba ahí le dijo, pero ¿qué tiene que perder si obedeces y haces eso? And so, thankfully, he humbled himself. And because he did and dipped in the river, he was healed of his leprosy. Y lo bueno que se humilló a sí mismo y se hundió, ¿verdad? Se sumergió en el agua y todo, obedeció y fue sanado. See, there are times when pride rises up and we're like hesitant to do anything, to act, to respond, to request even what we need. A veces el orgullo se sube en nosotros y tenemos vergüenza, tenemos no queremos ni siquiera pedir por ayuda o pedir para algo. So as we see Jairus here, he humbled himself. He
threw himself down on the ground. Vemos a Jairo que él se humilló a sí mismo y se tiró, dice, a los pies de Jesús. Said, please come pray for her. Dijo, por favor, ven a orar por mí. And mi that's hija. the moment that we saw in that first passage where the person from his house came and said, it's too late. Y en ese momento lo que vemos el pasaje, que alguien vino de la casa de él y diciendo, no, ya es muy tarde. So as a Jewish leader, he might have just said, well, it was a good thought, but I'm out of here. I'm just going to go attend to my daughter's body now. Y quizás como líder que era, pudo haber dicho, no, ya es muy tarde, mejor no vas a arreglar lo que está pasando en mi casa con el cuerpo de mi hija. But Jesus turned to him and said, don't be Pero afraid. Jesús se volteó y le dijo, no temas. That's a very important part of what he said. Es una parte muy importante de lo que él Because dijo. in those moments, it's very easy to be afraid. Porque en esos momentos es fácil temer. You may have a bill to pay, Porque tienes una cuenta que pagar. and you have no idea where that money is going to come Y no from. tienes ninguna idea de dónde va a venir ese dinero. And you might think, fear might enter in. You think, oh man, we're going to lose the house. We're going to have to move. We might be homeless. Y el temor puede venir a ti y empezar a pensar, ¿no? Que vamos a perder la casa, que voy a estar viviendo en la calle, ¿verdad? Hay un montón de cosas And así. fear can come in, and it can like eat at you and cause you to just have a hole in the inside of you sometimes. Y el temor puede venir a ti y como que te está carcomiendo por dentro y como se pone como un vacío dentro de ti. I don't know about you guys, but when I was a kid, I always wondered how people lived life and paid the bills. Yo no sé ti, pero cuando yo era un niño siempre me preguntaba cómo la gente paga sus cuentas y todo. When you're earning $2 to mow a lawn, which is what they used to charge for, Cuando tú ganas $2 por cortar el pasto, eso es lo que solía en esa época, ¿verdad? Ganar. you pay a little bit more to get your lawn Ahora mowed today. se paga un poco más, ¿verdad? Para eso. But I used to do it for $2 for a little old lady who lived in the other block Pero from solía me. cortar el pasto para una viejita que vivía por ahí y me pagaba $2. First job I ever had Mi outside of primer my allowance. trabajo que tuve, aparte de mi propina que me daban. And so when you have money coming in but it's money to buy candy and stuff like that because you're a kid. Cuando tú tienes dinero que viene y es solamente para comprarte dulces, caramelos, lo que sea, y porque eres un niño, And then you see your parents paying the rent and buying a car and all of this, you think, how am I ever going to do that? y ves a tus padres pagando la renta o la casa o el carro y uno piensa, ¿cómo voy a hacer eso? And I remember having a sort of a fear of how am I going to ever survive on this earth Y because I'm going to have to recuerdo- do what they're doing. Recuerdo tener como un miedo de que, ¿cómo voy a sobrevivir a esto, verdad? ¿Cómo voy a hacer lo que ellos hacen? Of course, once you start working and you see how things work and maybe you get a certificate or a diploma from a college or something. Pero luego te das cuenta que tú vas avanzando, tienes un certificado aquí, allá, un diploma o algo, I ¿no? remember my first job after I graduated from college and I'm looking at my paycheck and I'm thinking, wow, that's pretty cool. Yo me acuerdo mi primer trabajo, después que me gradué de la universidad, ¿no? Miré mi cheque y dije, wow, eso está muy bueno. It's like that's more than I ever thought I was ever going to Era earn. más de lo que yo pensé que iba a ganar alguna vez. But when you're unsure, fear can enter in, and that's where faith is so important. Entonces, cuando no estás seguro, el temor puede venir, por eso que la fe es muy importante. I didn't have a clue what faith was because I was lost. Yo no tenía ninguna pista de lo que era la fe porque yo estaba perdido en esa época. But I would imagine even kids, who grow up in the church, they still have those doubts and those questions. Pero imagino que también hijos que crecen a lo mejor en la iglesia tienen estas dudas, esos temores. And you may have some of those questions still as an adult. Y también a lo mejor tú como adulto también tienes esas How preguntas am I going to todavía. make this work? ¿Cómo voy a hacer que esto I funcione? know some of you guys have come from other countries Algunos acá han venido de otros países and even left careers behind where you were earning a good living. y han dejado a lo mejor sus carreras profesionales de donde tú vivías, de donde I mean, we venías. have attorneys driving taxis here in the United States. A It's veces, insane. a veces hay abogados, ¿verdad?, que están manejando taxis aquí. Es algo, pues, no loco. Doctors who are working, Doctores. in laboratories, in Trabajando en jobs way below laboratorios. what they're capable Y of. vienen acá y ganan mucho menos de lo que solían ganar. But God is faithful.
pero Dios es fiel. And this is where our faith enters in. Y ahí entra la fe. Because we have to know that God is faithful. Tenemos que saber que Dios es fiel. And like Karen was sharing, I mean, if he's promised to take care of the flowers in the field and the birds, I mean, why would we doubt that he would take care of us? Como dijo hermana Karen, ¿verdad? Si Dios ha prometido cuidar de las flores, de los pájaros, ¿por qué pensamos que no nos va a cuidar a nosotros? So when Jesus said this to them in that situation where the little girl was dying, Cuando Jesús dijo esto en la situación, cuando la niña estaba ya muriendo, and then the guy comes and says she's already y dead, luego el tipo viene y dice, ya está muerta, you would think that there would be no chance or no reason for him to believe. entonces uno pensaría que ya no hay razón más para creer. But Jesus turned and started to go with Jairus to his house. Pero Jesús se volteó y continuó yendo de todas maneras a la casa de Jairo. So after he said, "Do not be afraid, only believe," Después que le dijo, no temas, solamente cree, in verse 37 we're told, en versículo 37 se dice and he esto, permitted no one to follow him. Remember, he was in a multitude. y dice, y no se permitió que nadie le siguiese, porque se acuerdan que estaba en una multitud que le seguía. Said no one was allowed to follow him except Peter, James, and John, the three sons of thunder. Y no permitió que le siguiese nadie, sino Pedro, Jacobo y Juan, hermano de Jacobo, ¿no? Los hermanos those were trueno. the three main disciples. Esos eran los tres discípulos principales. And it says, then he came to the house of the ruler of the synagogue and saw a tumult and those who wept and wailed loudly. Y vino a casa del principal de la sinagoga y vio el alboroto y los que lloraban y lamentaban mucho. Now this was a leader of the synagogue, Era un and líder de la sinagoga. back in those times they would have people who would, have these great demonstrations of emotion. Y en esta época había gente, ¿verdad?, que contrataban y tenían una gran demostración de emoción, de dolor, de todo eso. And sometimes we're told that they would actually hire people to come and weep at the funerals. Y a veces contrataban, ¿no?, gente para que venga y llore en los funerales. They had to keep up appearances and make sure that Mantener la apariencia, everybody ¿verdad? knew that that this person was going to be so missed. Para que todos sepan que esa persona que murió iba a ser muy extrañada. I can't imagine from our perspective today what it would be like to have somebody fake crying at your funeral. That Yo would no me be imagino, horrible. ¿verdad? Ahora tener que alguien así venga a llorar, pero como dice falsamente, ¿no? En el funeral de alguien. But that's what he found when he got to the house. Pero cuando Jesús llegó ahí, encontró eso. And I would imagine there probably were some family members there who really were crying for the Imagino que girl. también había alguna familia de ellos mismos que estaban ahí llorando de verdad. But he comes up there and they're making this big scene outside the house. Pero llegó él y se encuentra con toda esta escena. And in verse 39 it says, when he came in, he said to them, why make this commotion and weep? The child isn't dead, but she's just sleeping. Versículo 38 dice, y vino a casa del principal de la sinagoga y vio el alboroto y a los que lloraban y lamentaban mucho. Y entrando les dijo, ¿por qué alborotáis y lloráis? La niña no está muerta, sino duerme. So he's like, guys, get out of here. She's just asleep. We're going to take care of this. Como No decirle, worries. ¿verdad? Sálganse de aquí, la niña está durmiendo, no está muerta. Which is also kind of a crazy thing to Que say, también es una cosa loca de decir, ¿verdad? because her body was lying in the other room Porque su cuerpo estaba ahí en la otra habitación and she was already dead. y ya estaba muerta. Naturally speaking, she was dead. Hablando naturalmente, estaba muerta. And the next verse, in verse 40, it says, and they ridiculed him. Versículo 40 dice, y se burlaban de él. This is Jesus we're talking about. Estamos hablando de Jesús. That all those people who were there crying and making this big scene, they were mocking him because he said she's just sleeping. Y toda la gente que estaba ahí haciendo esta gran conmoción, ¿verdad? Que estaban llorando y todos se burlaron de Jesús, diciéndole, no, porque él había dicho que ella no está muerta, sino duerme. Well, Jesus was operating in faith because we know the rest of the story. Bueno, Jesús estaba operando en fe porque sabemos el resto de la And historia. we know that she did rise up off of that Y deathbed. sabemos que ella sí se levantó de esa cama de muerte. So he was speaking in faith. He was declaring in faith. Entonces, él estaba hablando en fe, declarando en fe. But they were ridiculing him.
pero se estaban burlando la gente. And boy, isn't that like life today? Y así no es la vida hoy en día. You know, if we make a proclamation of faith, Si hacemos una declaración de nuestra fe, you're in your financial situation and wondering how in the world it's ever going to work out. que estás en una situación financiera y te preguntas cómo en la vida va a And solucionarse you're just esto. declaring over your situation, my God will provide. I thank you, Father, you provide for Y me. tú declaras sobre la situación, mi Dios proveerá porque Señor tú provees siempre para mí. And those people who are around you are looking at you, say, you are crazy as a bug. Y la gente que te está mirando alrededor quizás está no, pensando, diciendo, tú estás loco como un... You don't have the money to do this. Tú tienes dinero para hacer esto. You can't pay that. Tú no puedes pagar esto. And it's so easy for people to mock and to ridicule and to challenge us. Y es fácil para la gente, ¿verdad? Burlarse y retarnos así con sus burlas. Jesus wasn't worried about that. Pero a Jesús no le preocupó eso. He knew what he was supposed to do. Él sabía lo que tenía que hacer. He knew back when they were back in that other spot. Él sabía lo que iba a pasar cuando estaba inclusive en el otro lado. And that's what he said. Don't be afraid, just believe. Por eso le dijo, no temas, solamente cree. I got this. We'll take care of it. Yo lo tengo, no te preocupes. And so they go over there, and then when they get to the other side, they're being ridiculed over there. Entonces van a la casa y llegan ahí y lo ridiculizan. There's a lesson in this. Acá hay una lección que aprender. When you know what God has promised, Cuando tú sabes lo que Dios te ha prometido, it is so important that we take a stand of faith es importante que tú te mantengas firme en la fe. and not listen to the peanut gallery who wants to make all these comments and challenges and ridicule. Y no escuchar ahí a la demás gente, ¿verdad? Que dice cosas ridículas para que te atormenta o que te reta. You know what the peanut gallery was? Peanut Gallery. No, yo no sé traducir. Back in the old days of like vaudeville and the theater, there were cheap seats where people would like pay almost nothing to get in. Que antiguamente, ¿no? Había así en un teatro Yeah, como con unos, los 20, los 20, 1920. había como unos asientos atrás 100 años bien baratos, bien baratitos. And so the people would come in and they were the poor people and they would give them peanuts. Y la gente venía, ¿qué? Los pobres vinieron. Los pobres venían, sí, les porque daban, los ricos compraron los asientos. que los ricos compraban, ¿verdad? Los asientos para entrar a ese teatro, pero los or pobres, maybe they didn't even go to that show because it was, kind of o a lo a mejor los not ricos no such a iban great show. a ese show porque era algo, no era tan bueno seguro, pero los pobres, And so the people were in the peanut gallery, and if they didn't like something, they would throw peanuts. entonces le daban manís, ¿verdad? Y que cuando la gente pobre les daban manís para sentarse en esos asientos baratitos, y cuando no les gustaba algo, esa gente en la galería de los manicitos, ¿no? Les tiraba ahí a los que estaban actuando sus manís. And so that's an expression we use in Entonces, una English expresión que usamos en inglés. about the people who are in the peanut gallery. In other words, they're throwing comments, they're ridiculing, they're challenging. Que la gente que decimos que está en la galería de los manís es la gente que, bueno, tiran maní, probablemente tiran sus comentarios, sus burlas, sus críticas If y you go todo. on social media these days, you'll see a lot of peanut gallery because people are giving all of their opinions and attacking each other. It's the most horrible thing to get on social media and Si look tú at that miras stuff. la internet, ¿verdad? El medio social, todo, hay mucha gente que están en esa galería, ¿no? Como esa gente de antiguamente, que tiran sus comentarios, critican y se burlan So y we don't todo. want to be in the peanut gallery. Entonces nosotros no queremos estar en esa We galería, want to be the ¿ok? people of faith Queremos ser gente de who fe, know what God has said. que dice lo que Dios ha dicho, We know that He said He would take care of que us. sabemos que Él nos va a cuidar, We know that He would provide for us, that sabemos He's que Él healed va a us. proveer para nosotros, All the cuidarnos. things that we have in Christ Jesus, Tiene todo para nosotros en Cristo Jesús. Lo we tenemos stand todo. in faith. Nos paramos We firmes en choose to fe. believe. Escogemos creer. And we ignore all the ridicule. We ignore all the E comments. ignoramos todos los comentarios ridículos y todo. Now, in verse 40, En versículo or the 40, second part of 40, la actually, segunda parte de 40, it says, when he had put them all outside, he threw them out of the room. He said, get out of here, you guys. dice, cuando los sacó a todos ellos, ¿verdad? Y entró,
And that means that they were actually inside the room where her body was. O sea, esta gente, ¿verdad?, estaba dentro del cuarto donde estaba el cuerpo de la niña. So here's this poor little girl who's died. She's 12 years old, Acá la according to the niña, scripture. de acuerdo a la escritura, tenía 12 años, había muerto, estaba ahí. And the room is full of these people making this just big show and challenging Jesus. Get out of here! You're talking like a fool. Y el cuarto estaba lleno, ¿verdad?, de este tipo de gente, ¿verdad?, ridiculizando a Jesús, que había dicho, no, de que está durmiendo. He says, when he put them all outside, he took the father and the mother of the child and those who were with him, the 3 disciples, and entered where the child was lying. Dice, mas él, echando fuera a todos, tomó al padre y a la madre de la niña y a los que estaban con él, o sea, los 3, ¿verdad?, y entró donde estaba la niña. And then he took the child by the hand, Y tomó la mano de la niña and he said to her, Talitha Kumi, y le dijo, Talita Kumi, which is translated, little girl, I say to you, arise. que es traducido, niña, a ti te digo, levántate. I don't know if you've heard of any testimonies of people who have been, resurrected from the Yo no sé dead. si he escuchado testimonio de gente que ha sido resucitada de la muerte. Sometimes we think that that's such an amazing thing, A veces pensamos que es algo tan sorprendente, ¿verdad? but what I've found through studying the testimonies, and I've never had that happen in my own life, Lo que he descubierto escuchando testimonios, no me ha pasado a mí, pero he escuchado, ¿verdad? but when I hear these testimonies, it's just so simple. Pero como escuchar testimonios es tan sencillo, It's just like taking the hand of somebody in a wheelchair, rise up. como tomar la mano de alguien en una silla y decirle, levántate. And when the anointing's there and you know that it's the will of God and the person responds, Cuando la unción está ahí, es que es la voluntad de Dios, ¿verdad? Y la respuesta de la persona, they rise up. entonces levanta ya. And it's like the most natural thing in the world that they rise up. Y la cosa más natural que se levanta. And in this case, he said, little girl, I say to you, arise. And immediately the girl rose and walked, and she was 12 years of age. Y aquí, ¿verdad? Dice que niña, a ti te digo, levántate. Y luego la niña se levantó y andaba, pues tenía 12 años. So I guess she just opened her eyes and climbed off of the bed. Imagino que abrió los ojos y se bajó de la cama, ¿verdad? How cool is that? That's just Okay. that's the way it's supposed to be. Qué chévere, no, eso así tiene que ser de esta manera. And it says they were overcome with great amazement. Now we're talking about the disciples and the mother and the father. Dice, y se espantaron grandemente, o sea, del papá, la mamá y los 3 discípulos que estaban ahí. He said, but he commanded them strictly that no one should know it, and said that something should be given to her to eat. So he was even thinking about the girl, about her welfare. Pero él les mandó mucho que nadie lo supiese y dijo que se le diese de comer. Estaba pensando en la niña, pues, que tenía hambre. And that was the end of it. That's all we read. Y eso es todo lo que leemos. And Al final. so what we're seeing is something which is just pretty much a normal day occurrence for Jesus. Lo que vemos acá algo que es común, lo que pasaba en la vida de Jesús. Raise the dead. Levantando a la And gente de they la told him, muerte. don't spread it around. This is just between us. No lo compartas todavía entre nosotros, So, it wasn't time for him to be revealed. porque no era tiempo que él sea revelado. But it was just the normal course of his ministry. Pero era un curso normal de su ministerio. And for us, when we look at this, there's an important lesson that we need to learn. Para nosotros, cuando miramos esto, algo importante que tenemos que entender. See, Jesus was operating under the anointing of the Holy Spirit. Jesús operaba bajo la unción del Espíritu Santo. He didn't go walking around saying, I am the Son of God and I have come to heal and to raise the Él dead. no iba caminando, yo soy el Hijo de Dios, he venido a sanarte o No, he levantarte. was Jesus of Nazareth, son of Mary, stepson of Joseph. Era Jesús de Nazaret, el hijo de María y él no es del hijastro de José. Yeah. And he knew that he had a purpose, that he had a mission. Y él sabía que tenía un propósito y una misión. But remember, he got baptized in the river and the Holy Spirit came upon him. Recuerda que fue bautizado en el río y vino sobre él el Espíritu Santo. And so he was operating as a man anointed by the Holy Él Spirit. in operaba this como un moment. hombre ungido por el Espíritu Santo. And we need to make sure we understand, Tenemos que entender, que podamos entender because if esto. we don't grasp that Jesus was, as we are, a man anointed by the Holy Spirit, then we can
have problems believing that God can operate through us that way. Porque si no entendemos que Jesús era un hombre como nosotros, pero ungió con el Espíritu Santo, no vamos a poder entender que también Dios nos puede usar también a nosotros. Oh, of course Jesus raised the dead. He was Claro, por Jesus, the Son of supuesto, God. Jesús resucitó a los muertos porque Él era el Hijo de Dios. No, that's not what was happening there. No, eso no estaba pasando así. This was Jesus, the man Este who was Jesús, el fulfilling hombre, his mission, estaba cumpliendo su misión, but he hadn't gone to the cross yet. pero todavía no había ido a la cruz. He hadn't been raised from the dead Todavía no to había his sido position of resucitado deity again. a su posición de deidad otra vez. And so when he was ministering to her, he was being led by the Holy Spirit, Entonces, cuando ministró a esta niña, estaba siendo guiado por el Espíritu Santo. even as we are led by the Holy Así como Spirit. nosotros podemos ser guiados por el Espíritu Santo. And so as he ministered to her, Entonces, cuando Él la ministró a ella, what we see is they were amazed because that's not something you see every day. ellos estaban así sorprendidos porque no era algo que tú ves todos los días. And yet Jesus said, just keep it to yourselves. Y Jesús le dijo, no lo cuenten a nadie And he todavía. went on about his business. Y luego continuó haciendo lo demás. See, there's something about faith that is just so normal, Hay algo acerca de la fe que es como algo that normal, it should be normal for us. que debería ser normal para nosotros. We ought to get out of bed in the morning just looking in the mirror and say, this is the day that the Lord has made. Tenemos que levantarnos cada mañana y mirarnos en el espejo y decir, este es el día que el Señor ha hecho. And he has saved me, and he has redeemed me, Que and Él he me ha has salvado, anointed que me ha me. redimido, que me ha ungido. And Lord, I know that you have stuff for us to do today. Señor, sé que tú tienes cosas para que yo haga hoy día. And I can't wait to get out there and do it. We're going to Yeah. have an amazing Y yo no puedo day. esperar salir ya y hacerlo. Tenemos un día sorprendente. Because we have that same Holy Spirit that Jesus Porque had tenemos over el mismo him. Espíritu Santo que Jesucristo tenía. And when we respond that way, we're responding in faith. Y correspondemos así, estamos respondiendo en fe. Now, I want to jump back to Romans 4 as we're getting ready to wrap Ya, up terminó here. ya comenzando para terminar en Romanos 4. And in Romans 4, we see Abraham, who is considered the father of the nations, the father of faith. En Romanos 4 aquí habla, ¿verdad?, de Abraham, que es el padre de la fe, ¿verdad?, padre de las naciones. And in Romans 4, verses 1 through 3, Y Romanos 4 del 1 al 3, and there's an important passage here that we need to grab a hold of. un pasaje importante que tenemos que captarlo. Paul is writing here and he says, "And what shall we say that Abraham our father has found according to the flesh? ¿Qué pues diremos que halló Abraham, nuestro padre según la carne? For if Abraham was justified by works, he has something to boast about, but not before God. Porque si Abraham fue justificado por las obras, tiene de qué gloriarse, pero no para con Dios. For what does the scripture say? Abraham believed God, and it was accounted to him for righteousness." Porque, ¿qué dice la Escritura? Creyó Abraham a Dios y le fue contado por justicia. So God is talking, through Paul, he's talking about Abraham being a man of faith. Dios a través de Pablo está hablando de Abraham, que era un hombre de fe. Now remember, Abraham didn't have the Holy Spirit in him because he wasn't even born again. He was in the Old Testament. Recuerden que Abraham no tenía el Espíritu Santo dentro de él porque todavía no había nacido de nuevo, eso era en el Antiguo Testamento. And yet we see in Abraham faith. Pero aún así en Abraham vemos fe. And here's the thing that I want you to get. Y esa es la cosa que quiero que ustedes así lo entiendan, A ¿no? lot of times we think about faith as something that, like, when we get saved, God pours it in our head. A veces pensamos de la fe, ¿no? Que cuando nacemos de nuevo, Dios lo derrama en nuestra cabeza. And we think that only the Christians have faith and that no one else has Y faith pensamos because que that comes solo from God. los cristianos nomás tienen fe y porque viene de Dios y solamente los cristianos. That's not what the scripture says. Pero eso no dice la Escritura. That's what sometimes we think and believe. A veces pensamos y creemos eso. But here we have Abraham, who was not even born again, and yet he is considered one of the greatest men of faith among all our Porque acá patriarchs. tenemos a Abraham, ¿verdad? Que ni siquiera había nacido nuevos todavía, pero que se considera como el más grande hombre de fe que And existió. actually in Romans, there's a passage that says that to each one God has given a measure of faith. Y en Romanos también un pasaje que dice que a cada uno se le dio la medida de fe.
And the truth is that God has given faith to every human being, because faith is not some Y la verdad es que la fe fue dada a cada persona, a cada ser en la tierra. faith is not a supernatural force that comes in us when we're saved. La fe no es una fuerza sobrenatural que viene a nosotros cuando nacemos de nuevo. Faith is the ability to believe. Fe es la habilidad para creer. It's something on the inside of us that allows us to believe in something that we hear or something that happens that we see. Es la habilidad que tenemos acá adentro para creer en algo que vemos, en algo que escuchamos. See, Abraham didn't have to be saved in order to believe. Abraham no tuvo que ser, salvo para poder creer aquí. Abraham just had to choose to believe. Abraham tuvo que escoger creer, Because faith operates out of our will. porque la fe opera de nuestra voluntad. Now we also know that faith comes by hearing, and hearing by the word of God. Sabemos que la fe viene por el oír y el oír la palabra de Dios. But what that's saying is that faith is stirred up. Lo que dice significa que la fe está siendo movida dentro, así In other words, it's removida. not that you don't have faith before you get into the word of God. No es que no tienes fe antes que vengas a la palabra de Dios. It's that the faith that you have, the Sino ability to believe, Que la fe que tienes, la habilidad que tienes para creer, gets stirred up when you're in the word, es movida cuando te metes en la palabra. and your faith expands and grows on the inside of Y you. la fe dentro de ti se expande y crece dentro de ti. And it becomes easier to grab a hold of the promises that we see in the Word. Y se pone más fácil para agarrar las promesas de Dios que vemos en la palabra. It's so important that we understand this, because a lot of times we think that we need more faith. God, give me more faith. Es importante que entendamos esto porque a veces pensamos, necesito más fe. Señor, dame más fe. And a lot of times people will pray this way. Believers will Y a pray this veces way. gente creyente ora de esta manera. And I hope you don't pray this way, and I don't say this to offend you. I'm just saying this is the truth of Y it. no lo digo para ofenderte, pero es la verdad. We should never pray for more faith. Nunca deberemos orar por más fe. Because faith doesn't come because God grants it to us. La fe no viene porque Dios te va a dar la fe. Faith comes through a process where we meditate and spend time in the Word. La fe viene por un proceso donde pasamos tiempo meditando en la palabra. And then our will and our understanding, it gets stirred up, and it becomes more able to receive the promise and to stand on the Y promises. luego la voluntad y todo es removida y creemos y tenemos fe para pararnos y agarrar y pararnos en la promesa. So when we're in those situations where we're doubting and when we're not sure about how something can possibly happen, Entonces cuando estamos en situaciones que estamos a lo mejor dudando o no sabemos cómo van a pasar las cosas. maybe a situation with sickness, where Maybe una somebody's situación really con sick, and enfermedad. we Okay. faced that with one of our daughters. Pasamos eso con una de nuestras hijas. When she was very young, she had scarlet fever, which I didn't even know existed anymore. Que cuando era muy pequeñita tenía esta fiebre escarlatina, que no ni siquiera sabía que existía eso. And we had to run up to St. Pete's Children's Hospital, and she got treated with nuclear antibiotics, and it was a crazy Y moment. tuvimos que llevarla al hospital San Pete, ¿verdad? Y la trataron con unos antibióticos Yeah, like un super montón, fuerte. muy fuertes, And, sí. and we were praying and declaring and Estuvimos proclaiming that you orando, will live and declarando not die. que ella va a and, vivir y no morir. it was a fight of faith. Porque realmente fue una batalla, una pelea de Because fe. according to the doctor, she was within hours of dying. Porque de acuerdo al doctor, estaba en horas de morir. But she came back around, and still kicking today. Pero gracias a Dios, y verdad, Dios la sanó y está bien hoy día. And we're so thankful for that. Estamos agradecidos por eso. And it's not to say that there was anything special about us. We were just in a situation where we had to believe. Y no es que nosotros somos especiales, sino que estamos en una situación que tuvimos que creerle a Dios. And there are some situations that we'll face in life where it's really life or death.
Y hay situaciones que vamos a enfrentar en la vida que a veces es de vida o muerte. But then there are other situations which may not be as dramatic, Pero también otras situaciones que quizás no son tan dramáticas así, but they're very important. pero que son muy importantes. You know, things about, who you're going to marry, what Cosas you're con going to quién do te with vas a your life, casar, qué vas a what's the hacer con tu direction of vida, your life. cuál es la dirección de tu vida. These are very important decisions. Son decisiones muy importantes. And we need to be listening to the Holy Spirit Tenemos and que walking escuchar in el the Espíritu Holy Santo y Spirit. caminar en el Espíritu Santo. Because we are people of faith. Nosotros somos gente de God fe. has given us faith. We all have Dios faith. nos ha dado fe. Todos tenemos fe. And what we need to do is to stir up that Lo faith que tenemos que hacer es mover esa fe so that we can believe the promises that God has declared for para poder us. creer las promesas que Dios nos ha dado. And in Romans 4:16, jumping ahead a few verses, En Romanos 4:16, avanzando aquí, there's a passage here that says, "Therefore it is of faith that it might be according to grace, so that the promise might be sure to all the seed." dice, por tanto es por fe para que sea por gracia, a fin de que la promesa sea firme para toda su descendencia. Now think about what it's saying right there. Mira lo que está diciendo acá un ratito. Therefore it is of faith, it has to do with faith, Dice que es por fe, que tiene que ver con la fe, so that it might happen according to grace. para que sea o suceda de acuerdo a la gracia. Because God's grace is always available to us, Porque la gracia de remember. Dios siempre está disponible para nosotros. So recuerden. when we stand in faith, Entonces- we are pulling on that grace. Entonces, cuando nos paramos en la fe, estamos jalando de esa gracia. And then the last part, which had to do with the promise to Abraham, Y la última parte que tiene que ver con la promesa que le hizo Dios a Abraham, so that the promise might be sure to all the seed, all the generations to follow. a fin de que la promesa sea firme o segura para toda su descendencia. And then in verse 17, and we're wrapping up here, Versículo 7 estamos terminando aquí. it says, "As it is written, I have made you a father of many nations in the presence of him whom he believed." Como está escrito, te he puesto por padre de muchas gentes delante de Dios a quien creyó. God, who gives life to the dead and calls those things which do not exist as though they did. A quien creyó, el cual da vida a los muertos y llama las cosas que no son como si fuesen. This is powerful. Esto es poderoso. He said, as it is written, Dice, como está escrito. and remember, this is Paul talking about Abraham and his faith. Este es Pablo hablando de Abraham y su fe. As it is written, I have made you a father of many nations. This was the declaration over Abraham. Como está escrito, ¿no? La declaración sobre Abraham que le dijo, te he puesto por padre de mucha gente. In the presence of him who believed, Delante de Dios a quien creyó. God, who Dios. gives life to the dead. Dios, el cual da vida a los muertos. And then listen to this. Y mira esto. And calls those things which do not exist as though they did. Y llama las cosas que no son como si fuese. Isn't that what Jesus was doing? ¿Eso no es lo que Jesús estaba haciendo? That little girl was dead, lying on her bed in her home. Esa niñita estaba muerta ahí, recostada en su cama, en su casa. And Jesus said, don't worry about it, she's just sleeping. Jesús dijo, no se preocupen, está durmiendo. He was calling that situation differently than what it looked like. Está llamando a situación diferente a lo que parecía. And he declared her alive. Y él la declaró que estaba He said, viva. little girl, rise up. Le dijo, niña, te digo, levántate. So he was operating in faith Él when he did estaba that. operando en fe cuando él hizo The esto. same way we must operate in faith Igual in también the nosotros tenemos situations in our que life. operar en fe en situaciones en nuestras vidas. So whether it has to do with your body and the health in your Tenga body, si tiene que ver con tu cuerpo, con tu salud, whether it has to do with your relationships, o con tus relaciones, whether it has to do with your tiene finances, que ver con tus finanzas,
whether it has to do with some threat that's coming against o you. cualquier ataque que quiera venir contra ti. We have promises from God. Entonces tenemos promesas de Dios. And instead of just cowering and being in fear, Y en vez de acobardarnos y estar en thinking temor, that it's all lost, it's all over, pensando que ya se perdió todo, que se terminó those are todo moments aquí. when we have to rise up Esos momentos que tenemos que and levantarnos declare with our mouth, y declarar con nuestra boca, this will not happen. esto no va a pasar en God mí. is coming through. Dios viene a mi auxilio. My body is healed. Mi cuerpo es sano. I have these finances Yo that tengo I estas need. finanzas, lo que necesito. That my marriage is Mi restored. matrimonio es restaurado. And what you're doing is you're coming against all the darkness that's fighting Lo que you. hace está viendo en contra de toda la oscuridad que viene a pelear And contra you're ti. declaring what God's will is. Declarando lo que es la voluntad de Dios. Doesn't matter what it looks like. No importa cómo se vea. Doesn't matter what anybody says. No importa lo que los demás digan. Oh, she's dead. Don't bother him Oh, anymore. ella está muerta, no molestes más al maestro. No, he could have No, believed her. no, ¿no pudo qué? Jesus could have believed her. Jesús no pudo creerla. Jairus could have believed her. Jesús no pudo creer tampoco. Jairo debió creer. Either one of them could have believed her. No podían creer. Pudieron haber creído, pero They could have no. believed. Pudieron haber creído, pero no. But they chose, or Jesus chose not to, and he said, Jairus, don't worry. Pero Jesús escogió no creer eso y dijo, Jairo, God's got this. no temas, yo tengo esto. Dios So tiene what esto. do we do in those Entonces, moments? ¿qué hacemos en esos momentos? We have to do the same thing Tenemos que hacer lo mismo that we see right here. que lo vemos aquí. Call those things that be not as though they were. Llamar las cosas que no son como si fueran. When you choose to declare the truths that you know God has said, Cuando tú decides creer las verdades que Dios ha dicho, then there's no place for failure. no hay lugar para fracaso. There's no place for doubt. No hay lugar para duda. There's no place for ridicule. No hay lugar para que te ridiculicen. It's just standing on the word. Es parándote en la It's standing palabra. on his promise. Parándote en las It's promesas. refusing to believe the bad report. Es rechazar creer el mal reporte. It's like when I was talking to my friend who has the liver cancer. Cuando hablaba con mi amigo que tiene cáncer al hígado, I could just feel him connecting over the phone. yo pude sentir que él se conectó conmigo a través del teléfono. And I know what I was telling him was a little new because he comes from a different doctrinal background. Lo que le contaba, le compartía era algo nuevo para él porque viene de otras doctrinas. But I could feel his faith through the phone. Pero yo pude percibir su fe a través del There's teléfono. something about rising up and connecting in faith. Hay algo cuando te levantas y te conectas en fe. Now he's got to walk it out. Ahora él tiene que caminar ese camino, ¿verdad? So we're giving him materials and encouraging him. Estamos animando de materiales y todo, But he has his healing, pero él tiene su sanidad and it needs to manifest in his y body. tiene que manifestarse en su cuerpo. And every one of us face situations in life Y aquí todos enfrentamos situaciones en nuestra vida where we just have to rise up and declare it as God has declared que it. tenemos que levantarnos y declarar lo que Dios ha declarado en su palabra. Amen. So the question is what do you believe? Entonces la pregunta es, ¿qué tú crees? How do you respond when you're in these situations? ¿Cómo respondes cuando te encuentras en una situación así? How do you respond? ¿Cómo respondes? Are you willing to stand in faith? ¿Estás dispuesto a pararte To walk en in fe, faith. a caminar en fe, To declare in faith? a declarar en fe? You're a man of faith, a woman of faith. Tú eres un hombre de fe, una mujer de fe. Let's rise to our feet. Pongámonos de pie, por favor, por un momento. I know it's kind of a rainy day, but shake it off. Yo sé que es un día lluvioso, pero sacúdanse, ¿ok? This is the stuff of life and death. Son cosas de vida o muerte. Estoy hablando This de is vida the o muerte. stuff of God's promises manifesting in our Son las cosas lives. que queremos que manifieste Dios en nuestras vidas. So I don't know what you need Entonces, today. no sé lo que tú necesitas hoy día. Maybe you have a situation, could be physical, financial, whatever it may A be. lo mejor tú tienes una situación física, financiera, lo que sea. But God is your answer. Pero Dios es tu respuesta. And He's already provided your answer at Calvary. Y Él ya proveyó la respuesta en el Calvario. So we're not
begging God to heal us. We're not begging God to Entonces no provide. estamos rogando a Dios que nos sane o rogando a Dios que provea. We're choosing to believe that He already has provided. Estamos escogiendo creer que Él ya ha provisto. Amen. So what Amen. is it that you need today? Entonces, ¿qué es lo que tú necesitas hoy día? See, the whole purpose of talking about all this is to stir us up. El propósito de hablar de todo esto es para avivarnos. So can you get stirred up about the promises of God? Estás avivado con las promesas de Dios. Can you lock into what He has said about you? Tú puedes conectarte con lo que Él ha dicho de ti. When God said, "The just shall live by his faith," Cuando dijo que el justo por su fe vivirá, He was talking about you. está hablando de ti. You are the righteousness of Tú God. eres el justificado de Dios, la And the justicia de righteous Dios. of God la will justicia de Dios. walk by their faith. They'll Y ese stand in their justificado faith. va a caminar por fe. Aleluya. So, Father, we thank you. Padre, te damos gracias. We thank you for providing for all of our needs. Gracias por proveer para todas nuestras necesidades. There's not one single situation in our life No hay ninguna situación en nuestras vidas that you have not provided for through que tú Christ. no hayas provisto a través de Cristo. Everything that Christ paid for on the cross is ours Todo now. lo que Cristo pagó en la cruz es nuestro. And we're so grateful, Father, Y estamos tan agradecidos, that Padre, you have provided that to us. que tú nos diste esto a nosotros. So we're not being fresh in claiming that which is ours. Y no es que somos frescos reclamando algo que no es nuestro. We're choosing to call those things that be not as though they were. Estamos escogiendo llamar las cosas que no son como si fuesen. We call ourselves prosperous. Nos llamamos prósperos, We call Señor. ourselves healed. Nos llamamos sanos. We call ourselves well. Nos llamamos, Señor, con bien, And blessed. con bienestar, bendecidos. We are blessed Somos bendecidos, because Señor, Jesus has provided the blessing. porque Jesús ha provisto la bendición. So let's lift our hands to Him. Levantemos nuestras manos hacia Él, por favor. Let's worship with our team. Adoremos con el equipo. Hallelujah. Thank you, Father. Thank you, Father. Thank you, Lord Jesus. Gracias, Señor Jesús. Aleluya. Gracias. Hallelujah. En lo que harás en mí, en mí, oh, recibe toda la gloria, recibe toda la honra, precioso Hijo de Dios, recibe toda la gloria, toda la honra, precioso Hijo de Dios. Quiero levantar a ti mis manos. Maravilloso Jesús, milagroso Señor, llenaste el lugar de tu presencia, y haz descender tu poder a los que estamos aquí. Creo en ti, Jesús, en lo que harás en mí. Yo creo en ti, Jesús, en lo que harás en mí, en mí, en mí. Recibe toda la gloria, recibe toda la honra, precioso Hijo de Dios, recibe
Hallelujah. He deserves all the glory. Él merece toda la gloria. Lord Jesus, we give you the glory. Señor Jesús, te damos la We gloria. honor you. We worship you. Te honramos, te adoramos a We ti. thank you for what you've done for us on the cross. Gracias por lo que has hecho por nosotros en la cruz. And we thank you that you are the Son of God. Te damos gracias que tú eres el Hijo de Dios. You ministered here as the Son of Man, but you rose again as the Son of God. Tú ministraste aquí como Hijo del Hombre, pero te resucitaste como Hijo de Dios. And Lord, you died for us. You took our place on that Y cross. tú moriste por nosotros, tomaste nuestro lugar en la cruz. And as you completed your work, Lord, Y cuando tú completaste tu obra, Señor, you destroyed the veil that was separating us from the Father. tú destruiste, Señor, ese velo que nos separaba del And you Padre. gave us access into that throne of Y nos grace. diste acceso al trono de la gracia. And so, Lord, we stand here Entonces, Señor, nos paramos aquí hoy with our día hearts open, con nuestros corazones abiertos, ready to receive all that you have for us. listos para recibir todo lo que tú tienes para nosotros. Go ahead and lift your hand and just Si levanta tus manos y recibe proclaim what you need in your life, whatever it may be, physical, financial, y proclama lo que relational, necesitas en tu vida, lo whatever que you sea, need. Lord, we cualquier present área. these to Señor, you, and we presentamos thank you, delante Lord, de that ti. Te these damos gracias, will Señor. manifest in our Gracias porque lives. esto se manifestará en nuestras vidas, This Señor. healing will manifest Esta in my sanidad se life. This manifestará en mi vida. financial provision Esta will provisión manifest in my financiera se life. manifestará en mi vida, Señor. I thank you, Lord, that you've given us all good things. Gracias que tú Lord. nos has dado todas las cosas, You Señor. are our provider. Tú eres nuestro proveedor. And though we may face challenges in life, Y aunque encontremos retos en la vida, Señor, we have what we need tenemos todo lo que necesitamos. because you have provided it to Porque us. tú has provisto para nosotros, We Señor. thank you, Lord, that everything we do, everything we go through in life, Señor, gracias que todo lo que pasamos o hacemos en la vida, even the bad stuff, aún las cosas malas, Señor, will glorify you te van a glorificar a ti, as we Señor. come through it victorious. Cuando pasemos y salgamos victoriosos, You Señor. took our pains, you Tú took our llevaste nuestros sickness, dolores, nuestras enfermedades. you took our poverty. Tú llevaste nuestra pobreza. It's not ours anymore. Ya no es nuestra más. You have given us peace. Tú nos has dado paz. You've provided for every one of our needs. Tú has provisto para cada una de nuestras necesidades, Thank you Señor. for providing Gracias, for us. Señor, por proveer para Right nosotros. Ahora mismo, Señor, Thank you, gracias. Lord Jesus. Gracias, Señor Amen. Jesús. Hallelujah. Amén. Aleluya. Hallelujah. Gloria a Dios. Hallelujah. Thank you, Aleluya. Lord. Thank Gracias, you, Lord. Señor. Aleluya. Thank you, Lord. Thank Gracias, you, Lord. Señor. Aleluya. See, it really is about faith. Realmente se trata de fe. But let's not think about faith in the wrong way. Pero no pensemos fe de la manera incorrecta. Because faith is powerful. It's a Porque la powerful fe force in our life. es una fuerza poderosa, sí, en nuestras But vidas. faith is what you choose to believe. Pero fe es lo que tú escoges, decides And if creer. you choose not to believe, then you have little faith. Si tú escoges no creer, esa es poca But if you fe. choose to believe Pero si in tú that which God has escoges proclaimed creer en lo que Dios ya ha and proclamado, what Jesus has en done, lo que Jesucristo ya hizo, then that will manifest eso se va a manifestar in power, en poder, in grace, en gracia, and blessing. en bendición. And it's ours Y es nuestro, in Him. en Él. Hallelujah. Aleluya. Now, as we finish, if there's Terminando. anyone in this place and you haven't been born again, Si una and persona en you, este lugar que no ha nacido de you've nuevo never given todavía, your heart to que Christ, nunca ha dado given su your life to corazón a Him, Cristo, dado su vida a Él, you have to be born again. tú necesitas nacer de Jesus nuevo. said, "You must be born Jesús again." dijo, es necesario que nazcas And de if you've nuevo. never been born again, I want to pray for you before you Si tú leave. nunca lo has hecho, quiero orar contigo Is there antes que anybody that would vayas. say, I need to be born again? I'm not even sure what it is. I want to make sure A that una I'm saved. persona que dice que yo quiero nacer de nuevo, no sé qué es, pero quiero nacer de Is there nuevo. anybody? Lift your hand. Let me know, because Levanta tu mano, por I favor, don't want to déjame close the saber service without, No quiero terminar el making servicio sure sin that hacer esta everybody has the invitación. chance to be born que todos again. tengan la alternativa de nacer de nuevo. Hallelujah. I don't see Aleluya, any gracias, hands. Señor. So, Father, I thank you persona? for salvation. Padre, te doy gracias por la salvación. Thank you for saving us. Thank you for Gracias por salvarnos, taking care of us. por cuidarnos.
I know you love the birds, but you love us too. Yo sé que tú amas a los pájaros, pero también tú nos amas a And you're going to nosotros. provide and continue to provide Y for tú all of our proveerás y needs. continúas proveyendo para todas nuestras necesidades, So we Señor. thank you for it. We love Te you, damos Lord. gracias, Señor. Te amamos. Lord, as we move into this next week, Padre, entrando a esta semana, give us adventures, give us opportunities. danos aventuras, danos oportunidades. Provide us with conversations, Lord, with Provéenos people, con conversaciones, so that we can Señor, share this faith para that poder we compartir esta have fe on que the tenemos inside of us. dentro de nosotros, Señor. Amen. Thank you for Amén. allowing us Gracias, to be Señor, por your permitirnos ministers, ser tus ministros, ministers of the gospel. ministros del Evangelio, In Jesus' name. en el nombre de Jesús. Amen. Amén. Hallelujah. Gloria a Dios. We love you guys. Les Be amamos. blessed. Sean bendecidos. Have a powerful Amén. week. Semana poderosa.